barang bahenon ni hagoluhan, barang malaikat, barang siparkuasa, barang na masa sonari, barang na sihol masa, barang hagogohon pe, barang bahenon ni na i atas age na i toruh. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do harohan ni dame pakon malas ni uhur. Sorapi Ham ma hanami na martumpu on marhite Tonduy-Mu na pansing, anjaha paahapkon Ham ma hubannami holong ampa dame na humbani Tuhan Jesus Kristus. Ojur Ham ma hanami, ase tongtong martenger ni uhur hu Bamu, ase jumpahan malas ni uhur hanami ibagas Ham. Tangihon Ham ma pangindoan nami on, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita ma Tuhanta, marhitei mandoding hita Haleluya nomor 404, ayat 1 pakon 2, ganup ari do in. Ganup ari do in ronsi tahun hu tahun, sihol do hudodingkon goran-Mu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layak-Mu. Ham ma tangah harga, poti hujolomi, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear ronsi sadokah ni, manondang na rihat, bahen ganup na golap in. Hata-Mu do Tuhan hupindahi nuan, bahen suluh bahen pardalanan. Pitah Ham dassa in na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Dodingkon hita ayat na paduahon. Hata-Mu do Tuhan hupindahi nuan, bahen suluh bahen pardalananki. Pitah Ham dassa in na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham ma tangah harga, poti hujolomi, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear ronsi sadokah ni, manondang na rihat, bahen ganup na golap in. Tangihon hita ma titah ni Naibata na sapuluh in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang malo goranonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas, pakon na i toruh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tano, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Na patoluhon, lang malo sobutonmu goran ni Naibata, anggo lang tiba jujurni. Ai hona uhumni do magira sagala na marhapukkon goranni. Na paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, Ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho daboru, age pinahanmu pe, age singkuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in, halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Na palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Na paonomkon, ulang ho mamunuh. Na papituhon, ulang ho marbangkis. Na paualuhkon, ulang ho manangko. Na pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasampuluhon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkonsi sidalahi, barang na rongkonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata bagah-bagah pasal, sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang, anjaha marringis, janah nini Naibata, sai balosanku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku. Tapi holong do ateihu bani halak na marribu-ribu, sagala na marholong ni ate bangku, na so malanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amin. Paima hita mangindo hasasapan ni dosa hubani Naibata, mandoding ma hita Haleluya nomor 234, ayat 1 pakon 2, Tandai Ham ma ahu. Riap ma hita jongjong. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubannami jolma pardosa on. Domma ihatahon Ham hubannami, ase ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami. Hape bani pargoluhonnami ari-ari, gati do seng jumpa Ham in humbannami. Gati do hanami mardomdom, marsubil, ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman, bani parlaho na hurang dompak Ham, age kuria-Mu pe, gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati do lang marpangguruan hubani harosuh ni uhur-Mu hanami. Laho mandalankon tanggung jawabnami i tonga-tonga ni kuria-Mu. Gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobei-Mu, mansopotkon dosanami. Holong ma atei-Mu, marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami, sasap Ham ma haganup dosanami in, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, sihongkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget marringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Malas uhurta, domma isasap Naibata dosa-dosanta. Halani ai, puji hita ma Ia, marhitei mandoding hita Haleluya nomor 448, ayat 1 pakon 2, mantin ni in do hape. porsaya, sai hagoluhon ma in panudan hajengeson, ase sonang hami gok Tonduy Hasintongan, i na layak ni do in pasirsir haluahon, janah damei uhur jumpahan hagoluhan. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 84 ayat 1 das hubani 7. Hatuahon ni halak na marianan i rumah ni Naibata. Bani pambobai kor marhasoman giti humbani ginompar ni si Kora sada psalmen. Jenges ni in rumah ni iananmu Ham Jahowa Zebaot. Masihol anjaha ayak do tonduyhu bani alaman ni Jahowa. Marolob-olob do uhurhu pakon dagingku, manjumpahkon Naibata na manggoluh in. Dingis pe jumpahan jabu do, sonai layang-layang dapotan asar do bahen ianan anakni i lambung ni anjap-anjapmu. Ham Jahowa Zebaot, Rajangku anjaha Naibatangku. Martua do halak na marianan i rumahmu, sai Ham do pujion ni sidea. Martua do halak na marhagogohon ibagas Ham, na marugas laho hu rumahmu. Anggo ibolus sidea lombang baka, gabe ianan bah tubu do ai bani sidea. Tongon, udan mula-mula do mangarbahisi. Amen. Martua do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Amen. Iamenkon hita hata ni Naibata na domma ibasa nongkan. Marhitei mandoding hita, Haleluya nomor 101, ayat 1, 5 pakon 6, Na hun surga in. Na hun surga in. ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria, sanggah na pe hariapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu boruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Paima mandoding hita, bogei hita lobei kor inang kuriata on, dob konsi ai vokal grup na maposo. paridahan, sai marhoru uhurhi, Ham pangajaman baen au gogoh, togu Ham ma tanganhi. Dong do Ham bai hasosakanki, dong do Ham tongtong ijin. Roh do sondangmu sonai do tong, roh do Ham, roh do Ham manogu au. Sanggah loja goluhkon, lang tarporsan ganup in. Hu lambungki laho manogu tanganki. Gegati ma da hu au, lang dong loja Ham ijin. Manogu au, mangabing au, surung do pangahapki. Dong do Ham bai hasosakanki, dong do Ham tongtong ijin. Roh do sondangmu sonai do tong, roh do Ham manogu au. Dong do Ham bai hasosakanki, dong do Ham tongtong ijin. Roh do sondangmu sonai do tong, roh do Ham manogu au. Dong do Ham bai hasosakanki, dong do Ham, dong do Ham tongtong ijin. Roh do sondangmu sonai do tong, roh do Ham manogu au. Roh do Ham. Paima ibogei hita tingting pakon padaskon tonggo pangapition, pasisir hita ma dodingta, Haleluya nomor 490, ayat 1 pakon 3, Sonang Rapkon Jesus in. Rapkon Jesus tongtong, rapkon Jesus tongtong. ia panonda, ai na golap i, rap Jesus daoh biar ijin. Paritahon Jesus in, tonggoh na sintonghan in, janah ulang mabiar ham ijin. Paritahon Jesus in, tonggoh na sintonghan in, janah ulang mabiar ham ijin. Dogei ma lukasni in, sai irikkon ma in, sai irikkon ma in, janah tangihon dilo-diloni, rap Jesus daoh biar ijin. Irikkon hita ayat na patoluhon. Dogei ma lukasni in, sai irikkon ma in, sai irikkon ma in, janah tangihon dilo-diloni, rap Jesus daoh biar ijin. Sai irikkon Jesus in, tanda hapalosi in, janah ulang mabiar ham ijin. Sai irikkon Jesus in, tanda hapalosi in, janah ulang mabiar ham ijin. Selamat datang i GKPS Padang Bulan, secara khusus hubani nasiam. Mungkin on ope pertama kali beribadah i gereja on, atap singgah i kuria GKPS Padang Bulan. Selamat datang, selamat beribadah ma hubanta haganupan. Sonai homa nasiam na mandihuti ibadah secara online, selamat beribadah hubanta haganupan tene. Das ma hita hubani warta jemaat, tingting kuria, na parlobei ipadas hanami selamat ulang tahun hubani kuria na marulang tahun bani na saminggu on, 20 Oktober das hubani 25 Oktober. Selamat ulang tahun hubani Inang Sintua Linda Anna Marito boru Purba, Bapa Sahala Maruli Tua Tondang. Selamat ulang tahun hubani Inang Elma Siska Sipayung, Andreas Silverius Sinaga, pakon Anggita Rosalina Situmorang, na marulang tahun bani 20 Oktober. Selamat ulang tahun ipadas hanami hubani Inang Nuri Sitompul, Arnold Albion Diardo Sipayung, pakon Helsa Delima Sinurat, na marulang tahun bani 21 Oktober. Sonai homa ipadas hanami ulang tahun hubani Pendeta Cami Oberman Silalahi, pakon Richard Franciscus, na marulang tahun bani 22 Oktober. Selamat ulang tahun homa ipadas hanami hubani Bapa Nomensen Girsang, Inang Lustiana Nainggolan, Bapa Bob Saragi, Felicia Priscilla Olga Purba, pakon Gwen Sepian Damanik, na ulang tahun bani 23 Oktober. Ipadas hanami homa ulang tahun, selamat ulang tahun hubani Daniel Damanik, Brigita Andara Purba, na marulang tahun bani 24 Oktober. Sonai homa selamat ulang tahun hubani Inang Hartati Sagala, Yare Gracia Saragih, Gabriel Gorga Girsang, Rahel Oktariani Saragih, Jogi Levi Shalom, Soham Siringoringo, Sebastian Yoel Simarmata, pakon Fedriel Timothy Girsang, na marulang tahun bani 25 Oktober. Selamat ulang tahun bani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan, Tuhanta Yesus. Na berikutni, bani halaman 1, domma adong sirsir sipangidangi bani tanggal 2 November, na marambilan holi ijai, minggu na roh ai ma penginjil Omas Nauli Purba, pakon koordinator Sintua Anita Aruan, ase ihobaskon nasiam ma ibadahta minggu na roh. Sonai homa ibadah partonggoan bani sektor-sektor, boi idah hita bani halaman 2. Secara khusus ipaingat hanami bani partonggoan Jumat 7 November, halani seksi bapa do ijai na martugas, ase roh ma haganupan na martugas bani sermonta tene, sermon ari Kamis on. Laporan keuangan bani halaman 3 boi idah hita. Tarima kasih hubani hita haganupan na dob marbanggal ni uhur atap pe mambere persembahan bulanan, ase lambin ipasu-pasu Tuhan ma hita, atap adong na hurang pas boi menghubungi bendahara kuria. Warta kegiatan jemaat. Na parlobei sermon kuria bani 30 Oktober ipungkah pukul 17. Ase haganupan parhorja, sintua samas, ase roh ma bani acara on, sonai homa hita haganup kuria, boi do roh anggo sihol hita manangkasi ambilan pakon sibasaon bani untuk 2 November 2025. Sonai homa inang ari Selasa, ase roh nasiam bani ari Selasa 28 Oktober. Na berikut ni partumpuan atap pe PA lansia, iadongkon bani 29 Oktober 2025. Parmasuk pukul 11 WIB, marianan i gereja on. Parambilan ai ma Pendeta CHE Purba. Hubani nasiam orang tua nami lansia, lansia i gerejanta GKPS ai ma na marumur 60 tahun hu atas. Ase lebih semangat nasiam mandihuti lansia, partumpuan lansia, adong dua umpasa. Habang ma anduhur hu alaman ni simatua. Ringgas janah ayak ma tong uhur, anggo jumpah ma PA lansia. Ya, hurang karas do nasiam lansia, ai ma tongon. Na paduahon. Mentari sore redup berseri, tapi sinarnya tetap berarti. Meski lemah tubuh jasmani, datanglah PA lansia, karena firman Tuhan menguatkan hati. Ya, bani ketua lansia holi, malapor ham atap piga halak holi roh lansia Rabu on tene. Mudah-mudahan tambah bahat. Terima kasih. Na berikut ni on untuk na maposo. Bahat do ijon na maposo. Tontu na maposo ni GKPS do ganup na hadir ijon. Halani ai iojur hanami nasiam na maposo, ase roh ma nasiam bani partumpuan na maposo setiap ari Rabu. Dong do QR code atap pe dong do link na boi iakses nasiam. Anggo boi, anggo perlu informasi perihal na maposo tene. Ya, arap uhur nami haganup na maposo na roh bani kebaktian Minggu i kuria on, boi bergabung hubani na maposo i kuria on. Tingting paduahon sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan ai ma Saptino Saputra Sinaga. Niombah ni Bapa Wardi Sinaga ondi, tinubuhkon ni Inang Maria Silitonga pakon tunanganni Nadia Rabeka Sartika Sidabalok. Niombah ni Bapa Henry Johan Sidabalok, tinubuhkon ni Inang Henny Indah Hati Barus, hun Kuria HKBP Jalan Pelajar. Ipasu-pasu bani Sabtu 1 November 2025 i GKPS Padang Bulan on. Ipungkah pukul 9 WIB. Pindah hu kuria on. Taretong sadari on pindah hu kuria on ma keluarga Yopi Perianto Peters pakon Inang Flora Destara Simatupang. Sidea pindah hun Gereja Kristen Sulawesi Tengah, Jemaat Shalom Sangira. Sidea masuk hu sektor 7 atap pe sektor Philadelphia. Dob salosei tingting on, roh nasiam hu lobei on perkenalan diri tene. Na berikut ni persembahan bulanan, boi idah hita Bapa Inang, tarima kasih hubani nasiam na domma mambere persembahan bulanan, tiap minggu idah hita naik do persentase ni, age pe otik tene. Sihol uhur nami paingatkon hubanta haganupan, minggu na roh masuk ma hita hubani November, ase paling tidak namin 75% tene boi icapai hita partisipasi. Bapa inang, lang jumlah ni na laho sobuton nami, tetapi partisipasinta do. Lang jumlah ni na isobut tene. Na terakhir, pemilihan bakal calon sintua pakon bakal calon syamas. Pasingat hanami hubanta haganupan, ase sirsir ma hita manrohi partonggoan bani ari Jumat na roh on i sektor Tabei, 31 Oktober. Halani ibaen hita ma ijai pemilihan bakal calon sintua, bakal calon syamas, dengan formasi sektor Jerusalem, tolu calon sintua na iporluhon hita, Betlehem dua calon sintua, sada calon syamas, sektor Betani tolu calon sintua, dua calon syamas, sektor Galilea lima calon sintua, dua calon syamas, sektor Jeriko tolu calon sintua, dua calon syamas, Makedonia dua calon sintua, hun KMB pakon KMS masing-masing sada calon sintua. Boi idah hita peraturan-peraturan na mardomu hujai, aha tugas ni sahalak sintua, aha tugas sahalak syamas. Dong tugas umum berarti ai tugas ni sintua pakon tugas ni syamas, dong tugas khusus sintua, dong tugas khusus syamas. Dong homa kriteria sesuai hubani peraturanta, ase idalankon hita ma ai pakon syarat-syarat na sesuai hubani tata gereja, tata laksana ni GKPS. Bani pemilihan ari Jumat on, niadongkon i sektor-sektor, ibasa hanami jadwal pakon tahapan. Na parlobei ma ai, pemilihan bakal calon sintua dan syamas dilaksanakan di masing-masing sektor melalui pembagian petek pada hari Jumat, 31 Oktober 2025, dalam kegiatan partonggoan sektor. Jumlah bakal calon yang diajukan ditetapkan sesuai dengan jumlah penambahan calon sintua dan calon syamas yang telah diputuskan majelis, songon na dob ibasa hanami nangkonai ai. Dan hasil pemilihan ditentukan dengan berdasarkan perolehan suara terbanyak. Mangindo hanami Bapa Inang hita haganupan, anggo domma tarpilih bani petek holi i sektor-sektor, halani ai ma suarani hun sektor, ijalo hita ma ai tene, ulang adong na manolak namin domma terpilih, na manolak. Halani Bapa Inang, melayani adalah suatu kehormatan. Anggo idah hita bani slide, Tuhan tidak mencari yang sempurna, tetapi yang setia. Lang adong sempurna, hanami na melayani pe ijon lang adong sempurna. Tetapi Tuhan memilih, menantikan yang bersedia. Ya, yang bersedia. Mari kita doakan, mungkin Tuhan sudah menentukan periode ini adalah giliran Bapa Inang. Karena akan ada giliran-giliran yang lain, mungkin bukan untuk kita, tetapi saat ini, tahun ini, mungkin adalah giliran Bapa Inang untuk menjadi calon sintua, calon syamas. Ai ma ni uhur nami, tingting hubanta saminggu on, ase tonggon hita, haganupan proses pakon kegiatan boi mardalan ibagas na dear. Sonari iundang hanami, kami undang keluarga yang baru pindah, keluarga Yopi Perianto dan Inang Flora Destara, pakon pengurus sektor 7, Ya, maaf tene. Tolong wirelessnya. Cek. Ya. Ya, pertama kami sangat menyambut kehadiran nasiam, ya. Meskipun Bapak Inang, anggo Flora on, pemudanta hinan do on i kuria on. Ya kan? Bisa bahasa Simalungun? Enggak ya? Ya, jadi untuk lebih jauh, ya silakan perkenalkan diri lah dulu, ya. Ya. Ya, shalom. Selamat pagi Bapak Ibu semua. Terima kasih kepada Majelis Jemaat yang sudah memberikan kesempatan kepada kami untuk memperkenalkan diri. Perkenalkan, saya Yopi Febrianto Peters dan ini istri saya, Flora Destara Simatupang. Saat ini kami tinggal di Jalan Sunggal dan mendaftarkan diri sebagai jemaat di GKPS Padang Bulan. Mungkin itu, Bapak Majelis. Kira-kira ada lagi yang perlu untuk diberitahukan? Silakan, Adek Flora. Oh iya. Shalom Bapak Inang. Ya, mungkin menambahkan, bukan menambahkan ya, memperjelas. Saya Flora Destara Simatupang. Sebelumnya sudah menjadi pemuda di sini sekitar tahun 2013 sampai 2019. Dan saat ini sudah sedang menjadi guru sekolah minggu di kelas balita. Mungkin itu yang perkenalan tambahan dari kami. Terima kasih. Ya, silakan dari sektor 7. Ini nanti sektor 7, pengurus sektor 7, tempat keluarga ini sektornya ya. Silakan. Kami mengucapkan selamat datang bagi keluarga Peters dan juga Flora. Jadi seperti biasa, hari Jumat kita ada partonggoan keluarga-keluarga. Minggu ini di keluarga Bang Rius Purba. Jadi hari Jumat minggu ini harapan kami bisa datang untuk bisa kita saling berdoa, menaikkan pujian kepada Tuhan dan bertemu bersama. Jadi selamat datanglah di GKPS Padang Bulan, terkhususnya di sektor Philadelphia. Terima kasih. Ya. Ya, mohon maaf, menambahkan sedikit lagi Bapak Inang. Sebenarnya Bang Yop ini sudah diangkat jadi suku Batak, marga Sinaga. Jadi arap uhur nami, urupi ham hanami ase marsiajar bani bahasa Simalungun atap pe bahasa Batak. Terima kasih. Ya, bendahara kita marga Sinaga, ya. Jadi di sini ada seksi Bapa, nanti bergabunglah dengan seksi Bapa biar bisa dibahas juga tentang adat istiadat, juga bisa dia bahas di situ, dan juga bergabung dengan seksi Inang setiap hari Selasa, ya. Jadi on ma ni uhur nami perkenalan singkat, ke depan bisa kita semakin lebih dekat lagi, ya. Mewakili jemaat kami menyalami. Selamat datang. Ya, silakan. Pasunang kita martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na dob mamasu-masu goluh nami bani na saminggu on, bani haganupan horja, suka dan duka na ihadapi hanami. Boi isaksihon hanami ale Tuhan, Ham do na tongtong na masu-masu hanami. Boi tarlaksana haganupan sura-sura ni uhur nami bani na saminggu on. Anjaha martarima kasih hanami hu Bamu na bani sadari on. Arap uhur nami ale Tuhan, bani ari-ari na laho roh pe, totap ma Ham na masu-masu hanami. Mamasu-masu kuriaMu bani haganupan horja pakon sura-sura ni uhur nami ale Tuhan. Bani kuriaMu na marulang tahun bani na saminggu on, Tarpuji ma Ham ale Tuhan. Boi tambah satahun umur ni sidea. Ase Ham ma torus na manambahi pangarapan ni sidea hu Bamu. Manambah iman haporsayaon. Ase tongon Tuhan, semakin margantung hanami hubani pengharapan iman hu Bamu ale Tuhan. Sonai piga-piga kegiatan i kuria-Mu on iondoskon hanami. Kegiatan-kegiatan seksi, secara khusus hubani PA lansia ale Tuhan. Ibagas fisik na mungkin lemah, Ham torus na mamasu-masu sidea, memberi semangat ale Tuhan. Ase bani pertemuan-pertemuan ibadah, boi ringgas sidea sehat jorgit ale Bapa i sorga. Ase ayak uhur ni sidea na laho manrohi Ham marhiteihon ni PA ale Tuhan. Sonai na maposo nami, sonai homa seksi inang. Haganupan, ase ayak hanami Tuhan, ringgas hanami manrohi pertemuan-pertemuan na laho membangkitkan iman haporsayaon hu Bamu ale Bapa. Secara khusus Tuhan martonggo hanami hubani pemilihan bakal calon sintua pakon syamas i sektor nami masing-masing bani Jumat 31 Oktober on. Ham do na mamilih, manodoh parhorja-Mu i kuria on. Anjaha sada kehormatan do in ale Tuhan. Boi hanami mangidangi i tongah-tongah ni kuria-Mu. Halani ai ale Tuhan, mulai bani panorang on, ase pasirsir Ham uhur pakon pikiran ni anggota kuria, ase boi sirsir ale Tuhan sidea, sedia gabe juak-juak-Mu ale Tuhan. Lang adong na sempurna hanami, lang adong cukup panorang nami anggo ietong-etong hanami ale Tuhan. Tetapi ketika kami bersedia menyatakan diri kami mau melayani Tuhan, maka Allah akan bekerja di situ untuk menyempurnakan, untuk memberikan hal yang terbaik. Terima kasih ma Bamu Tuhan. Ham ma na masu-masu haganupan proses sampai bani pelantikan bani November na roh on. Tuhan, sonai homa hubani hanami anggota kuria-Mu na ibagas na boritan, na i rumah sakit sonari, Ham homa na masu-masu sidea ale Tuhan. Diagnosa dokter pasu-pasu Ham, ase diagnosa yang tepat, penanganan yang tepat, obat-obatan yang tepat, ase haganupan in boi mambere hamalumon hubani anggota kuria nami, anggota kuria-Mu na ibagas na boritan i rumah sakit sonari. Sonai homa na ibagas pemulihan i rumah, atap pe na roh hubani gereja on sonari beribadah, tetapi masih dalam pemulihan. Ase Ham homa na masu-masu proses ni in haganupan ale Tuhan. Obat-obatan, makanan na ipangan, ase mangkorhon hamalumon haganupan ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, Ham ma na masu-masu haganupan anggota kuria-Mu. Bahkan hanami na marhorja, ija pe hanami marhorja, ase Ham homa na masu-masu. Anggo na marhorja i luar kota, bani pardalanan, Ham homa torus na masu-masu. Age pe daoh humbani keluarga, totap sidea mabiar hu Bamu ale Tuhan. Totap sidea marpangarapan hubani gogoh-Mu ale Bapa i sorga. Tarima kasih ma Bamu. Sihol lanjuton nami ibadah on ale Tuhan. Ase Ham homa na masu-masu ibadah, ambilan na laho ipadas ni pandeta nami. Ase ambilan na madear in ale Tuhan, boi das bani pangarusion nami, anjaha boi ihorjahon hanami bani goluh nami sehari-hari ale Tuhan. Malas uhur nami ale Tuhan, dong sada keluarga tambah anggota ni kuria i kuria-Mu on. Ai ma keluarga Peters ale Tuhan, pakon Flora, ase Ham ma na masu-masu sidea. Ase tongon Tuhan, martambah haporsayaon ni sidea bani kuria on ale Tuhan. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Sihol ma ibogei hita ambilan, na laho ipadas Bapa Pandita Grubert Manihuruk. Ase ipasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, laho manjalo hata ni Naibata. Marhitei mandoding hita, Haleluya nomor 376, ayat 3 pakon 4, tarbogei sora ni Tuhanta. Antong ringgas ma pararaton, paringah ni Tuhanta in, bai ganup bangsa na so masuk hu bagas harajaon in. Hita ale, sai sirsir be, iparguru be, pos uhur, bai Naibata. Abakkon ma haporsayaon, laho manaksihon Kristus in, ase martambah na porsaya hubani Jesus Tuhan in. Dodingkon hita ayat na paopatkon. Abakkon ma haporsayaon, laho manaksihon Kristus in, ase martambah na porsaya hubani Jesus Tuhan in. Hita ale, sai sirsir be, iparguru be, pos uhur, bai Naibata. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas hubanta ganupan. Selamat hari Minggu. Apa kabar? Horas ma homa baen nasiam na mandihuti ibadah live streaming on. Hita ganupan, bapa inang na maposo na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Naibata na gabe ambilan na madear banta bani minggunta sadari on, minggu pa-19-kon dob Trinitatis, tarsurat ma ai bani buku 2 Timoteus, bindu 3, mamungkah ma ai humbani ayat 10, das hubani ayat 17, sonon ma hata ni Naibata isuratkon. 2 Timoteus bindu 3 ayat 10 das hubani ayat 17. Tapi iihutkon ham do ahu bani podah, parlahou, tujuan, haporsayaon, lumbang ni uhur, holong ampa hasabaron. Bani parburuon, sitaronon, na mangonai bangku i Antiokia, Ikonium ampa Listra. Ai ma pangayak-ayakon na hutaron, tapi ipaluah Tuhan in do ahu humbani haganupan in. Tapi sagala na sihol daulat marparlahou ibagas Kristus Jesus, hona parburu do. Ia halak parjahat ampa sipangoto-otoi, sai na lambin jahat do. Na mangoto-otoi do sidea anjaha hona oto-otoan. Tapi anggo ham, totap ma ham bani na dob ginuruhonmu ampa na hinaporsayaanmu, ai ibotoh ham do ise na mangajarhonsi bamu. Anjaha ibotoh ham do humbani haetek-etekkonmu nari, Surat Na Pansing in do na margogoh papentarhon ham, ase marulih ham bani haluahon marhitei haporsayaon bani Kristus Jesus. Ai sagala surat in sinahapkon ni Naibata do, anjaha marguna mamodahi, mamesang, pauli-ulihon ampa manogu-nogu hu hapintoron, ase gokan dear siminik ni Naibata mangasup bani sagala horja na madear. Ai ma dasni. Hita haganupan, bapa inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, tontu ibagas minggunta sadari on, hita na hadir ijon tene. Marbage-bage do motivasi ase roh hita hu gareja on. Halani ai ma marhiteihon ni perbedaan-perbedaan motivasi ai, marhiteihon ni hata ni Naibata, na gabe ambilan na madear banta bani sogod ni ari on sihol patangkaskon use hubanta. Bahasa motivasi ni halak na porsaya ibagas goluh on, ase marparsaoran rap pakon halak na mapansing, ai ma bahasa ibagas pardalanan do goluhta on nuan laho marayak hubani hagoluhan simagira. Jadi kita hidup bukan hanya untuk di dunia ini saja. Hita manggoluh lang sihol laho mamparayak aha na porlu bani goluhta siganup ari tumang. Tapi sonaha ase marhiteihon ni haluahon ni tonduyta, maningon totap kita fight, maningon hita totap survive, maningon totap ipataridahkon hita hasaksian ni haporsayaonta ibagas situasi na tenang, situasi na lang tenang, ibagas situasi na sulit, ibagas situasi na jenges. Nah, halani aha, bapa inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, perkembangan zaman itu sangat mempengaruhi. Jadi, kesulitan pakon na masa ibagas pargoluhanta on sidompakkononta hu lobeian ni ari on, lang lambin roh etekni. Ase sebagai halak na porsaya hita, bapa inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, apa yang pernah dialami oleh para pendahulu kita dari sejak berdirinya gereja, itu adalah merupakan gambaran do homa ni banta ai. Sonaha do hita laho pasirsirhon dirinta mandompakkon na majangin, na idompakkon, na sihol dompakkononta ope hu lobeian ni ari on. Ai ma ase, ai do homa na ididah ni apostel Paulus ibagas hajongjongan ni si Timoteus naposo ope. Tardilo bani panorang ai, maningon mangidangi do ia, tapi aha na ialami ni si Paulus idompakkon si Timoteus do homa ni ai. Secara rohani, Paulus daoh do i atas ni si Timoteus secara rohani. Baik homa ni age secara pardagingon, secara usia. Tapi bapa inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, pardiatei hita, sonaha do cara ni apostel Paulus laho manopang Timoteus. Jadi on boi homa ni na gabe pegangan banta bapa inang, baik ibagas goluhta siganup ari, baik bani pargoluhan ibagas parrumahtanggaonta. Na parlobei sahali isobut bahwasani aha do na idompakkon atap pe tantangan aha do na idompakkon si Timotius ibagas pangidangionni. Anggo idihut-dihuti hita nongkanai ai bani ayat 11 das hubani ayat 12 ai. Bapa Inang, tantangan yang pertama yang dihadapi oleh Timotius ai ma parburuon atap pe pangayak-kayakon. Halani parburuon ai, halani pangayak-ayakon ai, terancam do hosah ni apostel Paulus sonai age Timotius. Bapa Inang, adong piga hita na hadir ijon, age na mandihuti live streaming on. Ibagas na saminggu on, terancam goluhni halani Kristenia. Sahali nari, adong piga hita na hadir ijon, sonai age na mandihuti live streaming on, ibagas na saminggu on, terancam hosahni halani Kristen ia. Ra tontu, marbeda do terancam ni goluhta pakon terancam na ialami ni si Timotius pakon apostel Paulus. Paulus pakon Timotius, hajongjongan ni sidea terancam ai ma halani haporsayaonni hubani Tuhan Jesus. Tontu hita mangkatahon, Bapa Pandita, hanami pe terancam do dah kam, susah do anaknami laho malamar horja pakon na legan. Bapa Inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Somal do ai. Lang na botoh, atap ai ma hasomalan ni dunia on. Agama mayoritas selalu menindas agama minoritas. Jadi anggo ipabalik ma, anggo Kristen ma mayoritas, atap Protestan ma mayoritas Indonesia on, boi do ijamin hita homani lang menindas Kristen hubani na minoritas. Na sihol sobuton ijai, Bapa Inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Maningon do boi hapeni ididah hita bahasa na porlu ididah si Timotius ai ma somalni. Orang yang terhimpit, halak na domma tarsosak, halak na domma iparburu, maka dia akan mencari aman. Cari amanni sonaha? Age ma. Lang pala Kristen au, asal ma au boi aman, sonang goluhku. Artini ai, lang tahan ibagas na idompakkonni bani pargoluhanni. Na paduahon, sidompakkonon ni si Timotius ai ma hakahoon. Anggo nini nongkanai ai bani ayat 13 ai, ia halak parjahat ampa sipangoto-otoi sai na lambin jahat do. Artini ai, Bapa Inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, anggo na parlobei sahali ipasingat apostel Paulus hubani si Timotius, maningon ididah somalni halak na tarlajou, orang yang sedang menghadapi himpitan hidup, kebanyakan tergoda untuk meninggalkan Tuhan karena hanya demi kenyamanan. Na paduahon, na maningon itandai ai ma, bahwasani i tongah-tongah ni pargoluhanta on, bahat do halak na sihol pakahohon hita. Gati tumang husobut, anggo padaskon hata ni Naibata au, ulang iagan hita, sonon bahat ni hita na roh hu gareja on, bahat halak na marosuh mangidah hita. Jangan kira Anggo lambin ro bahatni ma hita na margereja, ro bahatni na marosuh mangidah hita. Tidak. Halani aha? Bani surat Johannes isobut do bahwasanya dunia ini tidak mengenal siapa Yesus. Jadi sonaha pe caranta patorangkon ai hubani dunia on, dunia ini tidak akan pernah menerima. Nah, halani ai ma, Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, siapakah Dia? Ise do halak na pakahouhon ai? Halak na pakahouhon ai, ai ma orang-orang yang tidak puas dengan firman Tuhan. Bahkan orang-orang yang tidak terima hidup tinggal diam di dalam firman Tuhan. Ai ma ase, Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, adong do halak na manlajo, adakah orang yang mencoba mengatasi Alkitab? Ada. Adakah orang yang mencoba hidup melebihi apa yang sudah tertulis dalam Alkitab? Ada. Berhasilkah? Berhasil. Tapi hasilni aha? Nini nongkan ai bani ayat 13 ai, lambin roh jahatni. Orang yang tidak mengenal firman Tuhan, yang tadinya jahat akan semakin jahat. Salinari, orang yang tidak mengenal firman Tuhan, yang tidak mengenal kebenaran firman Tuhan, yang jahat akan semakin jahat. Ai ma ase, na bujur hinan pe, anggo lang manggoluh totap ibagas hata ni Naibata, halani adong paruntolonni, halani adong sitarononni, itadingkon hata ni Naibata. Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, maka dia akan semakin jahat. Lang marosuh Apostel Paulus masa ai bani si Timoteus. Hape Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, untuk konsisten. Salinari, untuk konsisten berdiri di atas kebenaran firman Tuhan tidak mudah. Untuk konsisten jongjong ibagas habonaron ni hata ni Naibata, lang urah. Ai ma ase ipasingat Apostel Paulus bahwasani barang siapa, termasuk hita bani panorang on, barang siapa yang mencoba manggoluh daulat, anggo nini nongkan ai bani ayat 12 ai, sagala na sihol daulat marparlahou ibagas Kristus Jesus, hona parburu do. Salinari, barang ise na sihol daulat manggoluh ibagas Jesus Kristus, hona parburu do. Ngeri do tene? Tidak. Paulus laho mangkatahon, Bapa Inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, siapa yang berdiri di atas kebenaran firman Tuhan, maka nyawanya, ancamannya adalah menderita dianiaya. Salinari use ipasingat marhiteihon ni ambilanta on, tidak banyak orang yang bisa bertahan dan bersedia untuk membayar mahal untuk mendirikan firman Tuhan. Ai ma ase, ise do na totap jongjong i atas ni hasintongan ni hata ni Naibata? Rasul Paulus melihat Timoteus. Timoteus punya bibit. Timoteus ada. Jadi porini pe nongkan ai, Apostel Paulus manobut, barang ise na sihol daulat manggoluh ibagas Jesus Kristus, iparburu do, tapi bapa inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Apostel Paulus manobut, iparburu halak pe hape au, Timoteus. Terancam pe hape hosahku, Timoteus. Tapi anggo ham, ihutkon ham do au, nini nongkan bani ayat 10 ai. Ternyata Rasul Paulus, Apostel Paulus mangidah age pe hapeni marsitaronon do Paulus halani mangambilankon ambilan na madear. Ternyata ambilan na madear na manggoluh ibagas goluh ni Apostel Paulus ai memiliki kekuatan ilahi laho manopang sonai age laho patoguhkon haporsayaon ni si Timoteus. Biasanya orang kalau ada temannya menderita langsung dijauhin. Nanti saya kena getahnya. Biasanya ada yang punya teman, temannya ada kelemahannya, mintor ipadaoh do ai, isimbili do ai. Tapi ternyata, bapa inang, age pe domma dihut si Timoteus, ididah panonggorni langsung, sanggar rap pakon si Paulus, sonaha Paulus ipardakdak, sonaha Paulus iayak-ayak, sonaha Paulus iparburu, sihol ibunuh. Bapa inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Timoteus tidak hanya mangusihi podahni. Timoteus tidak hanya meneladani hidup Apostel Paulus, tapi ibagas sitaronon pe sirsir do Timoteus mangusihi Apostel Paulus. On ma bapa inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, ai ma ase Rasul Paulus atap pe Apostel Paulus bani ayat 14 ai manobut. Jadi Timoteus, age pe na jahat ro jahatni, na jungkat ro jungkatni, na sambor lambin ro samborni, na jangin lambin ro janginni. Tapi anggo ham, Timoteus, totap ma ham bani na ginuruhonmu ampa na hinaporsayaanmu. Ijon bapa inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Apostel Paulus menempatkan diri hajongjonganni i lobei-lobei ni si Timoteus sebagai hasoman sahorja. Artini ai, bapa inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, Apostel Paulus mengenal betul, itandai do bahasa ternyata toguh ni haporsayaon ni si Timoteus bahkan sampai bersedia untuk mengikut Paulus, age pe si Paulus ibagas parburuon do. Ternyata, bapa inang niholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, kata kuncinya adalah Paulus sudah hidup di dalam kebenaran firman Tuhan. Anggo nini nongkan ai, bani ayat 15 ai, iboto ham do humbani haetek-etekonmu nari. Paulus laho manobut sonon, bapa inang. Jadi sebenarni lang rahasia on, anggo ibasa hita holi atap pe ibasa nasiam holi i rumah bani 5 Musa bindu 6 ayat 6 das hubani ayat 9 ai tene, Ia horung-horungkon ma, bahen ma bani tangan pakon na legan bani Musa onom ai da. Bapa Inang, sebenarnya apa yang dilakukan, apapun atap pe aha na domma ongga ijalohon Timotius, itu sudah dimulai dari sejak lahir. Aha ma ai? Manggoluh ibagas titah ni si Musa. Aha ma titah ni si Musa ai na tangkas tarida? Bapa Inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, botoh nasiam do hasomalan ni halak Jahudi? Bagi orang yang bisa membaca, maka dia akan membacakan Torah Musa kepada anaknya. Ibasahon ma ai ganup panorang. Tapi hubani orang tua na lang mambotoh mambasa, icerita-ceritahon ma sonaha pardalanan ni bangsa Israel mungkah hun Masir das hu Kanaan. Ai ma ceritani. Ai ma ase adong cerita Pondok Daun pakon na legan. Karena itu adalah cerita yang diulang-ulang, na iulak-ulaki. Nah, ternyata Timotius sudah memperoleh itu. Domma dapotan humbani dakdanak nari. Isunat bani ari paualuhkon. Jadi anggo bani bahasa Eberni isobut ai, ketika anak laki-laki orang Yahudi lahir, ya, hari pertama ketika dia lahir, dia sudah terikat yang disebut dengan berit milah. Botoh nasiam do aha berit milah? Perjanjian sunat. Ai ma ase ari paualuhkon maningon isunat do ia. Aha na sihol sobuton hunjon, Bapa Inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus? Ternyata Bapa Inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, firman Tuhan bani Padan na Basaia, Perjanjian Lama dengan Perjanjian Baru tidak terpisah. Lang tarsirang. Justru apa? Meskipun si Timotius manjalohon atap pe mandalankon titah ni si Musa do ia, tetapi Bapa Inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, haporsayaonni mamboan ia hubani panandaion pasal idop ni uhur ni Kristus. Artini ai, Bapa Inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, Perjanjian Lama yang berisi dengan Taurat-Tauratnya itu akan membuat kita semakin menyadari bahwasanya kita manusia tidak ada yang bisa sempurna melakukan Taurat Musa. Tapi ibagas ketidaksempurnaanta mangkorjahon titah ni Naibata, ibere do hubanta idop ni uhur marhiteihon ni pangkopkopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ai ma ase isobut nongkanai ai bani ayat 16 ai, ai sagala surat in sinahapkon ni Naibata do anjaha marguna mamodahi. Marguna mamisang, marguna pauli-ulihon ampa manogu-nogu hu hapintoron. Ase Bapa Inang, jangan pernah pilih-pilih firman Tuhan untuk pribadi sendiri. Karena firman Tuhan mamodahi. Karena firman Tuhan mamisang. Au Pilippi 4 ayat 13 do pandita marosuh, Pilippi 4 ayat 13, ai tumang. Tapi firman Tuhan nini nongkanai ai adalah sinahapkon ni Naibata marguna mamodahi, mamisang, pauli-ulihon ampa manogu-nogu hu hapintoron. Ase porini pe hapeni bapa inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Adong do Bibelta. Bahkan tiap ari Minggu itangar hita do ambilan na tarsurat bani Bibelta. Dan juga kita rajin membaca firman Tuhan. Bapa inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Kepemilikan kita tentang Alkitab, kesediaan kita untuk mendengarkan dan membaca firman Tuhan tidak memadai tanpa disiplin untuk meneliti kehendak Tuhan. Jadi adong pe Bibelta bapa inang, rajin pe hita mambasa hata ni Naibata. Kalau kita, ya, jadi nongkan Bapa Porhanger manobut hubani lansia tene pa. Namin hubani ganupan do. Ya, jadi hubani haganupan. Meskipun kita memiliki Alkitab dan juga kita mendengarkan firman Tuhan setiap hari, tetapi ketika kita tidak mau mencari apa yang Tuhan kehendaki dari firman Tuhan yang kita baca tersebut, maka apa yang sudah kita miliki tersebut hanya pajangan semata. Ai ma ase ijon apostel Paulus laho manobut, ternyata kedisiplinan dari seorang Timotius dari sejak kecil itu berbuah, bapa inang. Kedisiplinan ni si Timotius, jadi Timotius itu menjadi seorang pelayan yang militan, bukan tiba-tiba. Timotius itu siap sedia menderita aniaya sama seperti bapak rohaninya apostel Paulus, bukan tiba-tiba. Tetapi buah ni kedisiplinan ni ompung ni si Lois pakon mamak ni si Oinike mamamahkon hata ni Naibata. Jadi ulang holi tene inang, mulak ijon nini ambilan ni pandita, ompung ni si Lois pakon si Oinike do na mamamahkon hata ni Naibata. Pandita, horja ni bapa aha? Kan bapa do malim. Jadi porlu tangkas botoh hita tene. On sifatni informatif. Halani memang bapani, ya, bapani si Timotius halak Junani. Jadi lang itanda hata ni Naibata. Ai ma ase marjuang do ompungni halak Jahudi, sonai age mamakni halak Jahudi, ya. Anggo boi husobuton, hutambahkon otik nari, boi do idah hita, sejak kecil pun Timotius sebenarnya sudah mengalami pergumulan yang berat pasal mamparlajari hata ni Naibata. Halani aha? Bapakni lang iboto hata ni Naibata. Lang iboto titah ni si Musa. Tetapi salinari kedisiplinan ni Timotius ai ternyata berbuah. Janah boi taridah ibagas pargoluhanni. Na tontu, bapa inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, aha do na boi ibuat hita humbani ambilanta on na gabe siluah banta, tarlobih bani bulanta on, bulan Oktober. Jadi ase iarusi hita tene, anggo banta GKPS soda tumang do. Anggo bulan siah, bulan aha, bulan olop-olop. Berarti marolop-olop, pataridahkon hita ma olop-olopta, bagaimana kita marolop-olop. Anggo bulan 10, ai ma bulan reformasi. Sonaha Martin Luther marreformasi. Janah holi bulan 11 isobut ma homani ai banta GKPS bulan penginjilan. Na tontu hunjon bapa inang marhiteihon ni ambilanta on yang pertama sekali. Aha na porlu sireformasion ibagas dirinta? Tentang membaca firman Tuhan. Bapa inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Na parlobei sahali hubani nasiam orang tua nami na maranggetek ope. Jangan pernah serahkan 100% anakmu kepada guru-guru sekolah minggu. Karena itu bukan tanggung jawab guru sekolah minggu tentang imannya. Marlajar hita humbani si Timotius on, ompungni pakon mamakni. Jadi ulang urah kita masalahkon, ai aha do iajari i sikola minggu ai, enak ma da. Kenai do kan? Lalu tanggung jawab kita sebagai orang tua apa? Dan juga, ulang serahkon hita pendidikan agama ni niombahta hubani sekolah-sekolah Kristen. Ya, lang pitah sekolah Kristen na jenges. Hujamin 100%. Jadi holi, au anakku pandita, hubahen ma sekolah Kristen halani ijai pelajaran Kristen, benar. Sintong do ai bapa inang. Tapi ulang fanatis salah, fanatisme na salah. Ya, karena apa? Karena di mana pun anak kita itu menempuh pendidikan, bapa inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus, na porlu ai ma, domma ibere hita bohalni. Songon si Timotius ai, kalau sudah, nah, tontu, na paduahon ai ma. Apa yang bisa kita reformasi? Aha na boi irubah kita carata untuk memahami Alkitab? Na paduahon, bapa inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Ase maningon lambin pasomal hita ma mar-PA, lang potong anjing da. Iya, halani memang anggo domma isobut PA ge, mintor na hung, hung, mintor ai do langsung kan, ado kan. PA, PA itu apa? Penelaahan Alkitab. Penelaahan Alkitab ai, bapa inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Na porlu ireformasi hita, PA adalah untuk menyelidiki firman Tuhan. Menyelidiki dalam arti, bapa inang, bukan hanya sekedar mencari informasi, tetapi bagaimana firman Tuhan yang telah kita selidiki itu berdampak dan bertransformasi ibagas goluhta. Anggo hinan lang hutanda hata ni Naibata, urah do au emosi. Contohni, maka ketika saya semakin banyak mengulik, saya semakin banyak meneliti, saya semakin banyak belajar firman Tuhan, yang tadinya saya mudah marah, maka sekarang saya sudah mudah mengerem marah. Contohni, bertransformasi. Artini ai, lang hapeni pitah aha na ihatahon hita, bukan hanya tentang apa yang kita bicarakan bisa menginspirasi orang lain, tetapi parlangkahta pe boi do menginspirasi halak na legan. Parsiromta pe, sanggah ibagas sitaronon, boi do ai menginspirasi halak na legan. Tontu, tidak akan pernah terjadi, tidak akan pernah talar ai ibagas goluhta on jika kita tidak mengenal firman Tuhan dengan benar. Sahali nari. Lang tarbahen tarsirom sanggah adong sitaronon jika tidak mengenal firman Tuhan dengan benar. Tapi sebalikni, porini pe hapeni borat janah margulut-gulut sidompakkononta ibagas pargoluhanta on, karena kita sudah hidup di dalam firman yang benar. Sarupa, bapa inang, songon garejanta on. Kenapa bisa gereja kita ini bagus terlihat? Karena ada sesuatu yang tidak terlihat. Aha ma ai? Fondasi. Fondasi ni gareja on. Fondasi inilah yang menentukan datang gempa, gedung ini bergerak, hancur atau tidak. Ditentukan oleh fondasinya. Kalau fondasinya kuat, age ro banjir, age ro gempa, age ro lalo, anggo gareja on, halani jenges do fondasini, jenges do gareja on, lang marumbak. Maka sonai do homani ibagas pargoluhanta on, lang tarlanglangi hita na masa. Lang tarlanglangi hita parnaboritan. lang tarlanglangi hita paruntolon, tetapi ketika kita sudah memiliki fondasi yang kuat, ai ma hata ni Naibata, lang tarkahua na masa ai pargoluhan ni halak na totap martenger ni uhur bani Naibata. Ai ma ase na patoluhon. Aha ma buah ni haporsayaonta? Nini nongkan ai bani topik mingguanta, ibohali bani haganupan pambahenan na madear. Bapa Inang, tontu maningon tangkas banta. Kalau kita sudah dinasehati firman Tuhan, kalau kita sudah diingatkan firman Tuhan, gunanya apa sih? Anggo domma ipodahi au, anggo domma ipinsang au marhitei hata ni Naibata, aha do guna ni ai bangku? Bapa Inang na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Nini apostel Paulus bani ayat 17 ai, ase gokan dear. Anggo nini bapa pengantar jemaat nongkan ai, tidak ada orang yang sempurna, bani bahasa Simalungun ni sempurna, gokan dear. Lang adong halak na gokan dear, tetapi ketika mau dinasehati firman Tuhan, ipinsang hata ni Naibata, gabe gokan dear. Menjadi sempurna. Bahkan lang pitah sempurna dalam arti jenges haganupan, nini nongkan ai bani ayat 17 ai, mangasup. Mangasup, mangasup artini ai dimampukan. Sebenarnya tidak mampu, tapi gabe mampu. Sebenarni lang mangasup, gabe mangasup. Halani aha? Halani adong kekuatan, adong pangarapanni bahwasanya saya ini bisa berdiri seperti ini, boi au jongjong das hubani panorang on, porini pe bahat hapeni na masa paruntolon na hudompakkon bani goluh on. Anggo lang halani holong ni Tuhan Jesus, soya do haganupan. Artini ai, halak na gokan dear, na mangasup ibagas horja na madear, age pe borat, inunut do mambahen na madear. Halak na gokan dear, age pe lang mungkin, tapi idugut do mangkorjahon na madear. Halak na gokan dear, age pe sipata lang marbuah na madear na ibahenni hubani hasomanni, iompot do mambahen na madear. Halani na madear na ibahenni ai, na madear na binahenta ai, na madear na ihorjahonta ai, ai ma buah ni pangarapanta, ai ma buah ni haporsayaonta, ai ma hatarimakasihonta hubani Tuhan na domma mangkopkop hita. Artini ai, kita bisa melakukan yang benar karena memiliki sebuah prinsip. Jika Tuhan Yesus tidak mati menebus saya, jika Tuhan Yesus tidak bangkit dari kematian, maka sia-sialah hidupku. Tetapi karena Yesus telah mati untuk saya, Yesus telah bangkit mengalahkan kematian, berarti di dalam Yesus selalu ada masa depan. Selalu terbuka pintu gerbang masa depan. Karena itu, setiap orang na domma gokan dear i lobe-lobe ni Naibata, ijai ma pataridahkon hita ma buah-buah ni haporsayaonta. Tandani na domma ibohali Naibata hita laho mangkorjahon horja na madear. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas hataMu na dob ijalo hanami bani panorang on. manorangi, manlukari uhur ampa pingkiran nami. Porini pe tongon sipata, songon na iparburu do pangahap nami, sanggah mangkajongjongkon hasintongan ni hatamu ibagas pargoluhan nami. Tapi sirsir do Ham Tuhan, laho paluahkon hanami. In ma nuan homa na ihamalaskon uhur nami, ase in ma homa na gabe onjolan ni tenger ni uhur nami, ase lambin sirsir ma homa hanami tongon Bapa, marsitungkol-tungkolan, marsipaingatan, marsipodahan marhite hatamu, ase gabe gokan dear ma hanami kuriamu, janah lambin mangasup bani sagala horja na madear. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, jalo Ham ma rap pakon tonggo nami on. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Tuhan, Ham do pangancamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarku, Ham rajaki. Tuhan, Ham do sibalosanku bai goluhkon. Ham parholong ni atei, ase ulang mandolei, itogu Ham do ahu. Age gilumbang haba-haba, seng ahu mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhur i. Ai seng tadingkononku Ham bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi ahu, paluahkon ahu. Sonang do ahu, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhanki ma Ham do pangajamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarku, Ham rajangki. Tuhan, Ham do sibalosanku bai goluhkon. Mamparholongi atei, sase awak mardolei, ingkon Tuhan do Ham. Age gilumbang haba-haba, seng ahu mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurni. Ai seng tadingkononmu ahu bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi ahu, paluahkon ahu. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi ahu, paluahkon ahu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hataononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangahap. nasiam, janah hupabangkit do hanima ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bannima sagala sipindo nima humbani Bapa in marhitei goranku. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Horas banta ganupan. Horas. Sonang, rapkon Jesus in, rapkon Jesus tongtong, rapkon Jesus tongtong, Ia panondang bai na golap in, rap Jesus laho biar ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar hami.